Rizonese pvanu. Haya, assalamu alaikum. Mkado ra salamu mkado mbili sha ngasi tengweni. Mise ila lera idja. Kabla yapvo ngamdjo para e mwananyanyi, sikwa, mwanashe wangu, Mapolo, Hassan Ahmad, utule dzina la Mapolo, yadje yaonese izo ikao ndo dhulumu sifubani hatru, nizo ikao ndo hutadjiyao wananyasi walo Ngazidja, hususwa ndo mdji Mkonyo, izo wadjo handza yadjo zionesa. Haya, tafadhali Salim. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Na iyo kalima ramba rambi si maisilamu. Eka mdzima ndasi, wakati wahe udja, harumwa zisababu zahantsiwa, hafariki. Wa imma kwezi, ho udhwamana waho mdji Ikoni. Ho udhwamana waho shababi. Ho udhwamana wa shababi wa shikomori. Renge ye anzima yaho usiku wa leo. Ne fursa yaho mdji Ikoni. Ne zarendeha harumwa ye sirikali ya kidhwalimu yatrelwa ni mheshimiwa Azali. Ikao yiri hitswa, ngarudjo uzamba mana ngapvo yahafa. Irende wandru zireo, ngarudjo uzamba mana ngapvo yapvo. Ngarikusudiao usiku wa leo, ridje rambiye Wakomori jimla, haswatan wandru wa Ikoni, wandru walala Ikoni, ya uka izo wafanya harumwa ze plainte ngasi ndasi nao, hali, hamali, hata ridjo parisiza kweli. Sha baanda yapvo, wa Ikoni kwana udjo ka shambo shahe Ngazidja. Ba zile ni hakado zindji zambishiha. Rilemewa kwezi bo wa Ngazidja, wangulia nguzi mahole. Sha ngamdjo towa mada ya wanu yapvo. Eba kweli wandru wanu ngwandzo Azali. Hau ngwandzo waprofite mdji Ikoni wadje baya harumwa Ngazidja. Suala ngamuzisoni wa Ngazidja kwezi. Sha ngamtahadharisho kwezi. Hele dzina la mdji Ikoni no shababi ule Ulaya. Nano wana duhazi bango wanu. Ya ukaya, ye mndru ndami, ulolo Ikoni. Hau mdji mwami. Udjo uza mdji Ikoni, ha faida za nafsia, na djuwe uka ngasi andru yo hahe, raha na borolo andru yo hahe sirikali ya Azali. Hata uteni wanu yapvo. Ye mndru mdji mwami, wabwe kuu. Hau wabwe titi. Ha nafsi ya ukaye dhwamana. Ha nafsi ya ukaye yeno tabu. Yatsi uzi mdji Ikoni kwezi babu kona bei. Mdji Ikoni kona bei. Mana uwo Ngazidja wakati waka huswifu wamba uwo djadjala djahara. Uwo djandza ha elandi. Nao wandzo ka hundru. Apvo ngamrongozo sirikali kwezi. Ya uka mdji Ikoni mndru wandzo ka hundru, na uko na bei, nafahamu. Bakari swali mndru ka mari mritsa, sha ngarorongozao. Bo mdji Ikoni weshi makafa mendji, sha wosola muha. Ba hata makafa ko ujirenda o. Mnyawono mahamitsana. Sha wadjila mwa. Yapvo ngamredjeye pvala pvahe mbandzi wa Ngazidja. He mbandzi hamba. He mbandzi hamba ukaya, no wakati yaze mwana mtiti yo, yo hamba uka ngodjo ka hindru, udjo uribali yo sa Ikoni mtsana. Wa Ngazidja Ikoni ngwasihao mtsana, sha ngwapvirao mabavuni, isiku wadjo ka usiha, narilahi. Narilahi. Wake madhwamana hizo warenda, ba ngasi madhwamana hizo rarenda. Za hizo zaratsurenda, sisi madhwamana. Na zarendeha, za magari, omdji Ikoni wotsi madhwamana hazo. Sha zirendeha. Kwezi. Ye masuala ya dahasha, ya huntsanyao omdji Ikoni, ne midji bavuni. Ngariparao ye sirikali. Ya wendjeza harumwa zambishi, harumwa ze plainte zoka kwa Ikoni. Ngariparao sirikali. Ripare wa Ikoni. Nane midji bavuni. Nane ma opposition walio, hata wafungwa. Babese maudu ngwadjo redjea mene ze madjiba unyana ula. Ritsahi dalao, lahe masuala yao, Bari le ma wahamba Ikoni wandjapvo hao. Ni masuala yao ngarirali yao, ndasi nao wa midji jirani ndasi nao. Ngarengeza masuala yao harumwa ye plainte idjo ka utiyo. Ya urongoza sirikali tsena. Ya ukaya, yetso mwa hararu yo utsindzwa. Basi tsi kanuni ya raru. Mana ngasi takriban maha 50 wa shay'un pvanu. Ye terrain ya Itsambuni, ya domba Moroni Ikoni, ika ufanyiwa, madhwamana waka wakati wo wadja watsaha Ikoni, amri, wanike place wafanye terrain ya avion. Ya domba Moroni Itsambuni usiku wo, ngapvo wandru wendji walo pvanu watsu idjuwa, mana kaitsi. Sha ili mndru na maha 50 uheya, bese haiwono, hau haishiya. Kwa Ikoni wake arudi ifanye ye terrain Itsambuni. Kamba Moroni Ikoni. Bandji yapvo, Said Mohamed Cheikh. Raisi mzamani, Mwenyezi Mungu namrehemu, ndaye no wasaya. Wadja watsaha Ikoni. Nano wandru waona ngari wadja waona ngari wadjuwao. Isa wakaya Futsé de Basani. Wakambaga ndiyani, wadja wahundru wandru wao, uka ngaritsaho mrinike ardhwi, riwahe lekoli ya hawa na he Ngazidja. Bo wa Komori. Kemdiwaza si karidjadiwaza, bayi ngasina mamishasha. Eli se Said Mohamed Cheikh kawoha, ye amri ilawa na Mbaga ndiyani, na Fundi Saidi, wawa Ikoni. Sha kidjala na ndrwa djina. Ye terrain ya mpira nge wahao. Ye dotation yahe place ilawa na wa Ikoni, tsena bo wa Ikoni mliwa na mzidjuwe, na ne sirikali na mzidjuwe. Bari wono zandzihwa, namna indrwa djina, itsu ndabidi yandzihwa. Hau tsandza na duka ya huliwe, Itsambuni yamba Moroni Ikoni, ye lycée yamba Said Mohamed Cheikh mana nde itsaha, yapvo ardhwi ya itwanwa Ikoni, nge bidi stade yamba ya Ikoni, ngamzambo ndrondrondro. Tsena tsi hawara. Mana apvo tsi muhara rio tsindzwa. Apvo nge tsi somo. Tsidjo tsindzwa. Ndjamba Ikoni ndjo hawo. Ngarizambo ra zadjiri. Mana ni zalala zadjiri. Apvo sa zipviri. Sha raka ngarizamba ra zadjapvira. Nizo zitsipvire. Ye mahakama ngariyafanyo confiance. Mwana ngwadjo ntsesheya. Sha si karidji utrendeza wandru rwarari. Be ngari aminio uka ngapvo ndrabo hara. Sha wali hori zalwa ha adabu. Rilewa ha masulaha. Na nyi ngamdjuwao nono bo wa Ngazidja ya ukaya. Baya na Ikoni wazalwa suku dzima. Baya na Ikoni wazalwa suku dzima. Sha amani na heri. Wao, wahamba, ani wazalwa na mbili no mdje Ikoni tsena. Yende mana radja na amani, watsihe baya. Yende mana riziyao, wananyasi, walo hunu, walo Ngazidja, watsifanye baya. Sha eka ibidi lidje ngalidjo hudja. Na si ngarombo Mwenyezi Mungu litsidje. Raisi wa daula kwezi. Ngamhubushiro unono. Ntsina hamba djo wandru wadjina. Ngamhubushiro unono. Tsena ngamhukonseye tsena. Ya ukaya wandru waka upvo wandru wasa Ikoni ngwahandzao. Eba intsi taratibu, awandza trende fena harumwa intsi. Lo suala ndjipveze umimi, kalitsuso mdje Ikoni. Raisi wa daula, wo Mwikoni, mana ramba wo Mwikoni. Ngarikubaliyo. Sha mndru eka Mwikoni, ngandzo yadjuwe namna inu haiko urongolwa. Yadjuwe namna wako henda, na wongo zidjuwo. Sha ngamhambiyo ka watsidje mndru Mwikoni adje hambiya ka nguhandzo. Rahana walo Ikoni, watabi hawo. Sha karina udja ukubali ka kweli wo Mwikoni, raisi la zidje parahani. Henda zipve zitrendwa. Ndizo rahambiya pvanu, ndo uka ze plainte kezitiwa. Na zendji zema, eze suala, zabaki ndasi na midji jirani. Zabaki ndasi ne sirikali mana ngizo. Ili maudu tsena zitsidjo djiri. Wakomori kwezi, na mdjokana ko mdje Ikoni uremwa, apvo Komori iremwa. Na zindziro ndeha, Mtsamdu ya Ndzuwani, leo Ikoni, apvo yabaki nge mndru mweni, amwambiwoni. Ndatsi djidjikiri hadjigerere ukaya apvo apvono. Ntsidiwaza uka emidji bana Ikoni yakauya ishi rangu wakati ule hata leo. Wahana mba yinu kuhamba ngome. Umdje Ikoni kudja kana ngome, yeyo la tasrifu. Yenge na taswifu, ani ye fasira yapvo ngiyo na taswifu ya ukaya, yo tsi bure. Donc, eke Mtsamdu ya Ndzuwani iremwa, Ikoni iremwa, wali Wangazidja wali leo riwane, leo ramba karina uwana, ngaritsaho amani. Na pvo karitsu rendawa. Sha ngarandzo rimwoneseni utulivu hatru. Ngarandzo rimwoneseni ukaya pvanu pvatsu tsidjo udaza. Mana heni yadaza wakati haiza utungu, basi wamba mndru wa imani, na uwo mndru wa za kweli, eke kamtsudjuwa. Na mi ngamuamini ka ngamdjuwao. Kwezi. Rihimi, riwonese ndjema traze ndrabo. Ha ubushiriya idaula ya Komori, amani, omdji wa Ikoni heri, na ne midji yabaki, Mungu ahepvendze, mana ngiyo harumwa intsi ya Komori. Ritraze, eke zapvira ngasina maha mitsanu. Zapvira omdji wa Ikoni mahakama yafanyiha, hauyi, yatsipvire ya leo. Ngarimdjuzani heri nyi madhwamana wa Ikoni. Baanda maha mitsanu ya tabu, mwaipvitsa, mwaelewa uka nge bidi yo rike pvwadzima, ili omdji wa Ikoni hondane na heri. Na izo ndizo raka mdani nizo. Nenge kamdjafanya zinu, rudjamba nyi tsi wa Ikoni. Bo Mungu ahipvendze mwazifanya, ngasi dungeni mwanyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kapvatsi kotsi, ha? Marhaba. Baada ridungu Hassan Ahmada Mapolo, heze hadhari yaka uhadharisha sirikali, nele besheleya, no honesa nkono ndzima rilo nayo pvwadzima no mdji wa Ikoni, ngamdjo karibisa mwana mshe wahatru mdzima, yadje yaonese pvahe, litolwa mola mdzadze mwinyi uzaya, na mwana mshe wa mndru, yakana mwana mmahahe, yavundzishiwaye. Ngamdjo pare mwana mshe wahangu, nasi, tafadhali sana. Salamu alaikum. Handani ngamtsaho swamaha, mana tsina shida ndrongo shingazidja sha Mapolo. Ngamdjo sena ya niko shingazidja, sha ntsina shida ndrongo ya mada ya mdjele na muni ya nifundisi. Handani, ngamrongozo walo Ngazidja, wadzadze wangu, ndanyi mlo pvanu pia handani, sha ndo walo Ngazidja handani, mana iho ndeze ndrongo zadjiri. Hawambia ukana ezadjiri Ikoni, izo zahatru sontsi pia. Ngasi nia ndzima ndasi nao, ngasi nkonyo ndzima. Na mimi, personnellement, mimi nasi Ikoni nidjuwao, si masudjai, si wandru wa uka pvwadzima, wa uka nia ndzima, reka zembi zidja, reka zendjema zidja. Leo, ezaridjiliya izo zahatru sontsi pia. Djirongole ha handani, mana ngapvo wakoza, walo mzirewe leo, sha ngapvo yalawa duniani ya redjeyi Mwenyezi Mungu. Rangu siku zadjiri mi ntsudo mndru wa ntsindzi, haukana we mndru wa basket hama ndami. Handani, ye mwanashe wangu, sha tsende mbio za basket ndami naye. Harudi ngamrongowo en tant que mdzadze, mana kapvatsi mndru ngu yadzihe mwanahe. Sontsi pia ni mndru yazaya ngu wongo kana ya wana waridzihe, sha tsi nde kinyume ya ya. Apvo, karidja, ngamdungo zere, mi ndjadjipréparé, ntsudjo shangaya ka ntsushinda narongowa, ndjadjipréparé, amtsu hantsi roho yangu irongowe. Ntsudjo shangaya, wala ndrongo made zinu ndjaparo zifanya, leo ndo handani. Donc, hama ya gazon, mdzadze wahe kadjamwambia zinu zadjiri, wakoza kwadjamwambia wazo, sha zidjiri. Apvo, ngasi obligé rike pvwadzima, rike nia ndzima, rionese e Ngazidja ukana ka ngaristehiyo waritrendeya, owazee hatru walo Komori, no wadjomba hatru, no wahuu hatru, wamba kana rike makini ba, wadjofanyishiha mahakama. Ngarendeya mahakama. Mi ntsu yamini e mahakama yao. Sha naruwaishiliye, naruwaishiliye, ritsi wavundze mili. Mana waritrendeya, ritsi wapvweshewa. Sha, ndasi ne sirikali ya Komori inu, ndasi nao paka mujangefu wamfikiri pvala pvaho wa Mwali. Karina uwabuliya, karina uwashililia, karina uzirantsi mana eze tarehi zangu pvani Mapolo pia mi bese ntsu ndjazirotene. Sha ngamdjo ka Ikoni leo tsi ndo handa, rimroni rongo hama nda zinu, ajali hama nda inu. Naye hadjisiya he magari yanu, izo ngwazidjuwao, wadjoshinda wazirégler namna indro djina itso nda yinu. No wadja wafanya zinu. Donc, ngamferesheyo omdji wangu, pvo washinda walo makini hata apvaha, waishiliyao waritrendeya, hata usiku Mwenyezi Mungu adjo udjaaliya ukweli, hau hata, Hata wadjo badili ha ndrongo, mana ntsuamini kuwa watoto wanashe watru wadjo shinda wastahamili hata hale. Mana tsikala wambilwa ka Ikoni wao wadjifumu, Ikoni wao tsa wandjia pvo hao. Apvo si pvo rilo wadjifumu mtsidja mrifuli apvo. Ndjaparo ona mwana Mwikoni yasiha Moroni mathalani, yatsona mndru ahimo ndziani pvo rilo wadjifumu, yamdubia, yamlapviza, hamfufu. Mwana Mwikoni ngudjo ona mwananya Mwikoni ngulwawa, kana utsaha djuwe ze bandri ya ulwawa. Kana utsaha djuwe zadjiri ndri ngudjo msaidia. Nge yadja lutsaha maelezo après. Wo ndo ujinga wahatru. On est fier. Zasaya tsena nizishiyao hamwa ze réseaux sociaux, ukana ritrendelwa ni wandru wa ndrabo, wandru kwatsu, karitsi pvwadzima. Mimi ngamwambo kasi pvwadzima. Karina urenga mndru mdzima yalo na intérêt zahe personnel, ritsanganye ka wo ndo mdji kamili. Wo mana hahe. Mana hahe yo nde fierté yahahe. Eka katsi fier no mdji wahe, eka katsina uwatwani wa mdjini wahe, yapvo yatsi rimenyeleza hatru. Mana hahe na ndo waonesa ka ngari wadjuwao. Na ngwadjidjuwao lazima. Eza pvili, ngamrongoo en tant que mère, mdzadze yazaya. Niambiye wadzadze hatru walo Komori no walo hunu kana, ngasi pvwadzima nao, ngarikozao ndasi nao, wala ze ndrongo zinu karina uzirantsi hata mpaka rihundru nde laula zahazo, mana leo tsi ndo handani. Ngaromba Mwenyezi Mungu rudjo onana pvanu handjema ndru sha tsi ndrongo hama nda zinu tsena. Sha zinu karina uzirantsi, na hayina mndru yalo zintsanantsa za Farantsa ni hunu pia na Komori. Na tsi zirantsi. Na rizambe parce que ndrongo za mahakama zinu zohenda mwaha, maha mili, miraru, mine, hata ntsudjuwa maha mingapvi. Reka nde sirikali inu, reka nde idjao, zindrongo zahatru zinu kazina uhisa mpaka zinu zinadalao, mana kwana urengo mdji wahatru, waufanye ka iyo nde ntsudjuwa shinga djambo, nde shamba sha hao, ka wandzo wadjo wafanye zindrongo wandzao, wadjo wafanye zo wandzao. Zindrongo za politiki ntsuzidjuwa. Sha ndjaparo ona raisi yaona ndrongo hama nda zinu zadjiri, yatsufanya réaction, yatsurongowa, reka nge mwade, reka katsi mwade, mndru tsufanya mba geste yaonesa kana zindrongo zadjiri zinu tsisikitiha, ngazimtaabishao, mana wandru wazifanya wandru wahahe. Yo tsi sirikali ya mmanasi, wandru wafanya zindrongo zinu. Yo nde sirikali ya Azali, ngapvo wadjumwa wo wadjuwa wazifanye, wadjidjuwa wo wazifanya. Donc, itsoka ubidi, dhwamana wahatru wahe ntsi pvo yaredjei Komori, yadje yafanye mba mbeha, yarambe ka zindrongo zinu ngenizo, au hazirenge, au zimtaabisha, sha izo pia kwatsi zarenge. Yapvo ntsina ukamle haku, ba comme je dis, ka mndru hakaza maboko ntsi, mndru so de, na singa tsina usimu mwindji. Sha, tsi, shiya ka ngapvo dhwamana wahe le jeshi, yamba ukana ila règlement de compte, au légitime défense plutôt. Hamba ka ila légitime défense. Donc, ntsuamini kana mzinga wo wana nabwe. Eka haono ka zila normal zadjiri Ikoni, bahi, ngamdjo nswamihi. Sha hayina mndru udjo hamba, ra leo, ra maudu, ra djana. Eka zila normal zadjiri Ikoni, bahi nazimhundre, yadzihe mwana pvahe djeli radziha, owana hahe warendeha maduwa hatru. Assalamu alaikum. Ewa, marahaba mendji, mwana wangu nasi. Hama ndizarihimisa pvanu toujours. Naronesao ndo utukivu rulo nuwo, baina ikao nde za rimunda, izo rarendwa ni sirikali ya Ousmane Azali, colonel. Sha sisi ngatuzisa usuala tsena swala rulo huna ukaya na manga ndo mahakama, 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 mahakama. E mahakama ya lunga lila hata mbi. Ele suala ilo, e uluma, capable udjishiya mundo. Yapvo nde harari lo ndiyo suala lo ma. Akara manga nenda mahakama, nenda mahakama, nenda mahakama. Kalba yapvo kaza kifu, namdu pare mwanashe wangu Isaka Mada, yadje yafanye izo, yajadidishe izo mwana Mahsana Ahmada Mapolo yazonesa, izo mwanamshe wangu en tant que mdzadze yazonesa, uhusu e masikitifu ikao ndo rilo nayo, ne eni ikao ndo rilo nayo, baina ya sirikali ikao ndo masuala ya wakati rilo nayo. Isaka Mada, tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ngamtsaho usamaha. Eka sura ibadiliha baba nkatsuamba mashuhuli. Hayina mwana Mwikoni ulo pvanu, e sura yahe ibadiliha. Haina mwana Mwikoni ulo pvanu, ematso yahe yabadiliha ha matsozi. Iliho leza hundro mdji wahatru. Omdji wa Ikoni. Ngaripvehao message inu usoni mwa wananyasi walio Komori, walio Ikoni. Sha handani, ngaripvehao mhono wa tanga, si wana wa Ikoni rilo pvondze, hususwani ndawo Marseille, usoni mwa mdzadze hatru ne famiyi ya Hamada Saidi, Juliani Hagazo. Rimwambiye ukaya Hamada ngwaho usoni mwa mbepvo. Sha sisi sontsi piya si wana hahe, ngasina Mungu, ngasi pvanu. Na munisamihi ba haina mndru wambo nongo Hamada zinu hata matsozi yo humshinda. Kwezi watukufu mlo Komori. Wana wa Ikoni, walo pvondze. Wambesheleyao ni marahaba ni wananyao mlo Ngazidja uliho ndeshe imani no usubirifu mwa ufanya hize ndrongoo za rihundra, za hatru nanyi no mdji wahatru. Mwashinda mwasubiri, mwaishiliye mazuki watru. Mwenda hata mwawaswili wakati Hamada unu. Ngarimbesheleyao ni marahaba. Sha ngarifanya message inu. Etarehi ya Ikoni kwezi. Eka mwendo angaliye dzahani la tsidje, yo ilingana na Moroni na Mvuni. Yapvo ika yo ardhu yahe Bambao. Yo ardhu yahe Bambao dzahani la tsidje. Ezi Hamadi za Ikoni, baada Msafumu habaliya ile jeshi lahe wamba kangwarengao dzahani la tsidje ke Itsandraya. Zi Hamadi za Ikoni wamba kangwadjo ufa randzi ke dzahani la tsidje nde Itsandraya. Wafanya bundjiliyo mahala ni hwamba ondre nini. Waka bwana Mwitsandraya ukuparwa reze. Uliho nde shiwara sha wa Ikoni waka ushira ndre nini, ili wende wakombowe dzahani la tsidje, itsike Itsandraya. Mdzima dawo hamba ukaya na rutowele daba ilo, ba ilo daba la Itsandraya nge yapvo. Pvahe mdzima hamba ukaya, ilo daba katsudjuwa izo rambao. Ula nde yakaubali ufitina, yendo ha Msafumu, yende yawambiye ukaya wa Ikoni wadjiprépare, wadja ukombowe dzahani la tsidje. Msafumu hapare le jeshi lahe. Waserekele dzahani la tsidje, wafanya piège, yo ndo pvahanu zi Hamadi za Ikoni zalala, zilala ndidi mnungu, dzahani la tsidje. Wafu randzi, nge dzahani la tsidje, ikao nde Itsandraya. Ya handani. Ikoni yo hufa, ha ufitina, yo ya handani, nkodo ya handani. Nkodo ya pvili. Owabushi wandjiya Ngazidja, ha urengo wanawashe wahe Ngazidja, ha uwarenda tsi hindru, ha uwarenda ziyo. Wanaume wa Ikoni, wahimi wambe keke mbushi handjiya pvanu ngarudjo ufa randzi nge yarenge wanashe hatru. Warenge wanashe hawo wawaheze onguni Ikoni. Wahime wontsi ha wana ne mbushi, wabuha fitina. Ende hamba ukaya wa Ikoni warenge wanawashe wahawo wawaheze onguni. Wabushi wapvanda enguo, odingoni mwe nguo, wauhe. Bahi owo waswili, wanawashe wamba ukaya ngaridjo ufa sha mbushi kadjarikomezi nguo zahatru. Wanguho nguoni wadjivurizo darini, wafu no watsikomelwa ni mbushi. Ya pvili. E ya raru, e sirikali ya Ali Swalihi ifanye ikao sha mdji au hantsi sharia sha hwenda kinyume ne dini yahatru, na hwenda kinyume ne mila yahatru. Wanawashe wa Ngazidja wakaurengwa woloziwa harumwa emabangwe ya kipublic. Wanaume wa Ikoni wamba uka ngaridjo ufa randzi, sha wanashe hatru kwatsuloziwa harumwa emabangwe public. Wasiya warenge she ikao sha mdji washifungua, uhezo nguoni mdzima apvo hafungua. Hende harumwa esirikali ya ka wakati wu. Hende hawambia ka she ikao shifungua shipveho nguoni ni wanaume wa Ikoni. Esirikali ntsu wa pvili, wasihi Ikoni. Wadja wamba ukaya ngarifanyao undjiliyo sha ndaho wanaume bahi wanawashe na pia. Wendo bishoni, wendo warenge mizinga wawafumu pia. Wasa wakoza, wabaki wapvehwa hombo ya Ndzuwani. Iyo ya raru. Eza djiri leo, inu ikaudja hasibabu gari lahibwa. Wanaume wa Ikoni wo kwado wania mndru ya hiba. Sha uwania uwatwani wa mdji. Uwania uwatwani wahe Ngazidja. Uwania uwatwani wahe Komori. Wadja wafumwa bure. Apvo nge kwezi, ushababi wa Ikoni, hususwani ndo ulo Farantsa, kwatsuwanilia gari lahibwa, ba kwado wanilia, uwanilia Ngazidja sha tsi gari lahibwa. Mana si uwanilia, si ufanya hazi eze nvu zahatru, o ulozi, hele dima. Apvo nge za djiri leo, rika uhamba waswiya uwo rambe ukaya e tarehi ngaridjuwao. Wa Ikoni, wa Ikoni, ngarimwambiao ni ukaya eze hamadi za Ikoni zilala didi mnungu, sha kwadjafa, ngwao pvanu hata pvaha. Wanawashe wa Ikoni, wadjivurizo barini sha kwadjafa, ngwao yapvo. Emndru udjoka utsaha ya dharau omdji wahatru. Omndru udjoka handza yaonese uka pvala hadja shambani hafumununi hende zahe. Ezi hamadi ngazidjo udjuha. Wanawashe wa Ikoni ngwadjo uonesa uwatwani wahao. Leo karina utsangiwa ne Ngazidja, karimwambiao. Ritsangiwa ne Ngazidja kado mbili, sha leo karina utsangiwa. Haini mwanamshe na mwanamme, bahi zidja udja leo karidjo endo kodoni. Sha karitsuwambia wananyasi walo iho wani. No. Lazima ngarilindao ntsu zidjo hudja. Rifanya mahakama, kariyalindao. Sha rika utsaha rite eshe tiso shiro rimwambieni ni sirikali ya ukaya si wa Ikoni ngasi tayari. Eze roho zahatru zende, rifanye djuwa ritrendeya, no ndrongoo dja zinu zitsirende, mndru atsidjamba, apvala hadja shambani. Eze hamadi za Ikoni ngizo. Eze Fatima Karibangwe ngizo, hata pvasa. Sha izo zo wana hadharau. Apvo nge kwezi, okaza pvanu. Ngamwambie Azali Assoumani, raisi wahe daula, ukaya zafanyishiha Ikoni. Ufikiri ukaya unu mdji wahahe. Omdji wa Ikoni unu mdji wahahe. Mana rimonesa uka unu wahahe. Haini za hadja si uhimiliya. Sha karidjaka ufikiri ka ngondo msafara yadje. Yadje yambe mahadisi ya pvo tsi watsina ukaya hambe zadjiri omdjini haya. Si wanahe wa Ikoni, rilo pvondze risikiti ya nizo yazamba. Na tsena zirikoza, ngarikozao, ngarikabihao. Sha karitsina zo mndeni. Mnyezi Mungu waye tse ndo pvanu. Wantsana mbe wananyasi. Ukana zika shindana napvo izo kweli. Na vende Mungu. Udjo ukana nazi shihwi, zipasulwa ni bwedzima. Eka mndru arenge mawe mayili areme djau, yo ushindani. Masudirie, ke iyo ya rohe, roho, iroha, wakoza, wakoza, Mnyezi Mungu udjo wapva unono. Sha watsifanye namna ikao ngaridjo upoteza roho ya saya, watsifanye namna ikao ngawadjo koza mndru wa saya, sha ri nde Mungu ba Mungu yo hwendini. Badja zinu zirendeha. Zirendeha le 18 mars. Bahi kapvadja pvira mezi mili, Mnyezi Mungu waye haridjibu. Na wo kudjo ridjibu. Mana Mnyezi Mungu kadja ridjibu, na kapvadja mrenda nayi, bahi ngodjo ridjibu. Kotsana be ukaya zadjiri Ikoni le 9 décembre. Zirendeha. Zirendeha. Sahaya yarema upande dju osoni mweze roho za wana wa Ikoni. En 78, windji wahatru pvanu, karidjaka duniani, zarendwa pvo Bishiloni. Haina mndru ulo na mtsini mwa maha 40 pvanu, yapvo kadjaka duniani. Sha ngizo ne besheleya zahatru, mana haina 18 mars ngarisherehiyo pvo Bishiloni, ngarisherehiyo Mars. Naye mndru usherehilwa Wali Swalihi. Mana wo nde yaka dhwamana wahe ezi wakati uwo, wo ndo ramri. Na pvo kadjaba na mzinga djo pvo Bishiloni. Yapvo zarendeha leo ye dhwamana wahazo piya rimriha we dhwamana Azali Assoumani. Mana wo nde dhwamana wahe daula, haina zadjiri, reka zo ndjema, reka zo mbi, wo nde dhwamana wahe daula. Yapvo haina zidjo udjiri, bahe dhwamana ngarimrihao, na haina tarehi yo nde tarehi yahe ezi ya Azali. Yapvo ngaramba ukaya eka kadjadjira trape, eka kadjaonesa, kadjaronesa udhwamana wahe, ne akili yahe usoni mwa mdji wa Ikoni. Bahe na zadjiri, yapvo yadjiri, ngarimrihao. Wasalimu. Baada tsidungo, ridungo discours ya mwananyasi Isaka Kamada. Amwando wakati raka wanisa wanu, ronesa ka ngasina barua, inu barua ripvehao. Barua ripvesheyao omdji wa Ikoni, hau zika ngasi pvwadzima nao. Barua ya upvesheya esirikali kaulu ilo ho omasiwani watru wakati lo nomo. Sha mali namna rahamba ramba inu ngarifanyao wa urongozi wa Komori, urongozi wa wandru wa Ngazidja, nenu ngasi lo manga. Mwanashe wangu Mapolo kapviri pvanu handani, haonesa etarehi, haonesa zadjiri, haonesa mioyo yahatru namna ikao ndo iliyo. Sha pvo ndiho waka mawi ya watrangazadji ka kwadjaka pvanu, ngamdjo msamiha, bese umpara, beshe dakika 5, yadje ya résumé izo ikao ndo yahamba pvanu, hata ridjo nda usoni yo Komori, inshallah. Salam. Kozi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yeke weye kadungiri kemdo hayiri. Ndo ndo yo usalama wa haina mdru. Wa imari mparani pvanu. Media kamili. Osha wandru wa Ikoni. Harumiya ze ndimi zahangu, ye makalima yahao. Handani nishukuriye ze juhudi zahe maziko watru walo Ikoni wazifanya. Nando wonesa utulivu wahao, odjumwa ze nvu zahao, ne ankili yahao, wambe ngaritsaho ifanye mahakama, harumwa mahala ikao mahakama kayatsi. Ngamdjuwa ndo yakaya. Gawana Ikoni wazalwa suku dzima, zamba pvanu. Sha amani na salama, wao madjimbo, yano mdji Ikoni. Kwezi. Eshitrendwa shafanyishiha ne sirikali ya Colonel Azali, harumwa mdji Ikoni, si ushababi wa Ikoni lo Ulaya, kamili, haswa ndo mdji wa Marseille, ikao ni hondi. Karitsi tayari, karitsi tayari, karitsi tayari. Nane zambishi hawa wazirenda, kaizo bavure. Wakitrompe na cible, kika rongowa shimanga. Haukake, Mwanajeshi hapvo harumwa behewa la kijeshi. Kwezi, ngarongoa techniquement. Yende mahala ya hunyo kwamba force de l'ordre. Yapvo pvaha zombo za ushangaza, za utaitiso, sha mkabala zombo za nkodo. Eka zombo izo ziroha, basi yapvo tebani kuroha ya Kalashnikov, eko hitowa ya udjulwa. Halafu kwezi holio wafu wandru, yapvo ngarandzo rudjuwe yatowe amri. Ni yaka huirumia, na ne bali, eka ngiyo blanc, hau ngiyo bali. Ba ngarandzo rongowe technique rwelewa. Mtsidjihada yo kamanya kamna uroha. Omdji wa Ikoni kwezi, waonesa utulivu hawo, malgré oshitwashisha hawo. Waonesa udhwamana hawo, no handze daula, mana si handze daula. Hwenda si ufa hiyo, mana zionese hawanu, ya uka wazali wa Ikoni, wakauwana ne mbushi, watsikomelwa, wakauwana Ngazidja, sha kadja kauwana ya Ikoni. Izapvira Ikoni kwezi juzi, kazapvira Ikoni ishelele. Karizamba, non, non, non. Tsena Ngazidja kamina mkashi. Ya ukaya, ezarenda Ikoni, nezarenda yentsi ya Komori kamili. Sha wandru Ikoni, ili wadjo parisa Ngazidja. Wandru Ikoni, ili wadjo parisa daula. Wanantsi. Sha leo wa Ikoni kwatsi radhi wake. Shambo, sha wandze yezi Ngazidja. Waka mahakama ya hafla. Mwende wari manu wa hafla. Lati mnengezo, sha mwandzo watiye balibali harumwa entsi. Yo ngamwamini. Sha sharimisa pvanu kwezi. Ndo uonesa ha udhwamana. Ndo uonesa ha mndru Ikoni. Ya uka ye mahakama, ngari yalinda. Mahakama ya zakoni, Mungu ya mkono, ya mahami tsangabira. Yarende itrendwa yadjidjuwe. Yarende itrendwa yadjidjuwe. Sha kwezi nge parao, sirikali. Kwa hiyo yanzani. Madhwamana walo pvaha, nano watsowe, leo sha wadjuka udja maulu. Ya uka masuala ya dahasha, yatsanganyao mdji wa Ikoni, nane midji jirani. Yatsaha shawiri, rapvo djadjiri baya mdji mwalimu. Yo ngarendjeza harumwa ze plainte zifanywa ne mazuku hatru, wazee wahatru wa Ikoni. Ikao wazidi waza. Sha nga parisa sha bashi. Uka masuala yao, yatsaha shawiri. Omdji wa Ikoni wo utsanga harumwa Ngazidja wa Ngazidja shelele. Wo utsanga etere Itsanguni. Wakaifanya wazungu wakati wo, wakati wa mkolo. Wadja watsaha Ikoni wapve plasi wafanye etere Itsanguni. Nde wamba Moroni Ikoni. Sidi Mohamed Cheikh, akandza wahe likoli yahe Ngazi, yahe Komori kamili. Hadja Ikoni, hadja hamba. Hadja tsaha Mbaga Ndiyani, na Said Abasani kana mripve plasi. Ndera wahe likoli yaho wana he Ngazidja. Leo nge parao lycée Said Mohamed Cheikh. Ahmed Abdallah Abderemane, no wakao wakati huo. Anasa isi wakati huo. Watsaha plasi, rifanye stade yahe Komori kamili, wa Ngazidja, wa Komori. Ila liswali hali mwe pali dipe mshivungu. Mana lo wakati wa ufakuzi, na wakati mndru kadjuza amba kedja ufakuzi, mana ri wa mafakuzi. Sha ngamweza zakaupvira harumwa haki. Ndo mtsekia djatsa wa Ikoni, sababu Mbaga Ndiyani nda karumo mdji wa Ikoni wakati wa Sidi Abasani. Ndila wandru wao elisi waha, yamba si lycée Said Mohamed Cheikh, likubali, hina mwendu. Basi kwezi yetse mwaha rano utsinzwa. Ngamzamura zidjapvira kwezi. Bao, Komoro ka urunga mba mdji wa Ndrongoo ndo udjo mwiso. E stade yawaha. He amri ya he place ya mdji wa Ikoni. Ngandzo mbono pvanu. Yo mungu masuala dahasha ikao ngaritsanganyao so Ikoni, ne sirikali, ne madhwamana walio, nana wadjuka hudja. Yeza shiro. Wote wote tasi ya place, ni mdja Ikoni, tsidiwaza. Baki walo wadiwaza sira, rilo manga, kadja diwaza, mana hali. Ngalo kana za Telegram, yadjuwa ke, ma yadjuwa. Awa mungu suka mambo ya manga yake, ala. Awa ngalo neza ndzia katsira, katsira zinizo, wala katsira mzikubali, wala haraka mzibadili, reta kawa djiri, ndima mziro, rani za. Sho mdji wa Ikoni uko ndarao. Midji ya Ngazidja kwezi, kamili. Tangu wa djana hata leo. Wadjidote na maingo ba ngome, hau djibiri ya watidjokoza. Mdji wa Ikoni kwadjakana ngome, yo na taswifu, yo tsi bure. Abu kana ndio wahara, haro kwa udjiri. Mana ridjilewe, ya ukaya ngaridjo ustehi, udjo ristehi. Ripvame, uripvamo. Ze hondo lunga yawo, hene mna wadjo udja, ngaridjo warenga, hene mna wadjo. Bila shaka. Kozi wa Ngazidja. Madhwamana wa daula ndio, nani watsi wadjoka hudja. Mndru yatsidjikiri ya ukaya. Udjo mdjia. Harumwa mdji wa Ikoni. Mana wotsa hangu. Ohe Ngazidja kamili. Yandjia harumwa mdji wa Domoni. Yapvitse trendwa. Sha udanganya. Edaula. Bayi sirikali ikire namna hii. La shaka fike na kire. Apvo ngereka udja pvanu. Ridje ritse shiuno. Ridjadidishe. Izahe mazuku watru. Wazee watru wale Ikoni wazamba. Hawonesa. Hawudhwamana. Hawonesa. Hawudhwamana wa shingazidja. Yauka mwana ulo Ikoni leo. Ufanya hazi ya sirikali na ifanye ndo. Sha itsi kesho shambo sha ukaya uzo mdji wahahe, mana mdji wa Ikoni woko na bei. Woko na bei, ha ukaya wonyi wo usiku ka uswifu. Wamba ukaya, mdji wa Ikoni, wodja hara, wodja ntsa Highland, ni wo tsi sabili wandzo ka yuhuru. Hauka kifa harumwa discours yahangu kozi ya mlongozo ndudju. Hauka ndudju leo amba kabari kadja ulela. Ndudju mwa kabari kadja ulela. Basi kozi ba ndudju. Ngandzo udjo kaya, ngalidjo wasa ntsa lihurentsi, wazo hurenga. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ala, Hamada mna ramba pvanu. Mndru sha wadu Ikoni ulo Marseille, ulo Ulaya, sodo mndru Marseille. Sha ramba ripara wanu. Warenga we mapicha alo pvanu, wayaonese. Na walo en direct, na walo pvanu. Ulo twale masuala no pvanu. Ngariwombao, ika ngapvo wandziba pvanu, walo na masuala. Uhusu izo rakahamba pvanu, ndao upara, wadjo rifilme, ani ma journaliste. Ngasi tayari, ngarimnika uni dakika, zahe masuala ikao ndo mwaona masuala, urauzisa. Ngadjo yadjibu sasa. Naam. Salam alaikum. Mimi Paradina, mi Facebooker. Hamada hindri rizidjuwao, Hamada Gazon, haulawa le 9 décembre 2018. Hata idjemo leo, ngasina ntsihu 14 ka ntshuweshelea nayi. Halafu, hele histoire ya pvira, ramlio kana, pvaibwa magari hula douane, yedja itsongesa e gendarmerie, watulwa, wasihi Ikoni, wafumu, à balles réelles, mwananyasi Hamada Gazon ikao kadjaka concerné, wa ezi habari zinu, hafumwa hafu. Leo ntsihu 14 mwananyasi hafu, kapvadjabulwa enquête, hama heli ikao zambwa pvanu ni wandru wendji, hata djihundre leo, pvafanyishiha déclaration yahe gendarmerie nationale, ikao wao wakaufanya shetwani, waonesa ukana, wamuwa, puisque wafumu ha balle réelle, eka mndru hafumu ha balle réelle, yapvo ngeonesa ukana, haroha ya uwe mndru. Wafumu ha balle réelle, kwadjafuma pvo dju, yadjuka balle perdue, balle perdue, samahani, kwadjafuma pvontsi, wamfuma wo mndru, sha Hamada Gazon, hafumwa she ifuba hafu. Hata djihundre leo, kapvadjabulihana enquête. Rikandza riuzise, harumwa nyinyi wa Ikoni, puisque hama de heli rizidjuwao, ye dhwamana mhuu wahe she shitrendwa shinu, nde raisi wa daula. Sha hata djoka waswili raisi wa daula, na ridjo ukana ngapvo ndrongoo zindji, oko zo udjiri, pvatsina ukana ye raisi wa daula nguzidjuo. Sha hadhwaminisha wandru dhwamana, wafanye zindrongoo izo. Harumwa wandru wao, ngaridjuwa ukana ye chaîne yafanyishiha, ngapvo hula douane, washitaki, ngapvo e gendarmerie, no wahuu wahe gendarmerie, wapvwa wandru, ngapvo e majeshi, ikao ndo wafanya zindrongoo izo. Ye mkahandza mwambiye wandru wao hindri mdzima ha mdzima. Wandru wao ngamwatrao harumwa kanga ndzima, mwonese ukana wandru wanu wontsi pia wafanya she shitrendwa, wandru washifanya apvo wontsi wo sawa, hau ngapvo warumwa, wafanya zindrongoo zinu, ba ike mndru yerumwa yarende nayi, yeka tsorenda nayi, ye upvimisa, izo ya ladhimu yafanye, izo ya tsu ladhimu yafanye, wo muhimu wahe le bundjilio linu hindri, mwakandza mumrongoze, mahususwani. Handani rikatsa rongoze maraya wa Komori. Kaza hundra Ikoni, ndatsi djigerehera kakaza mwa. Amani djanzi ya Komori, baanda Fumbuni, Mbeni, Kidjini, hata imidji ya dunga apvo ntsi pia, basi na Ikoni hapvo. Ndzuwani, harumwa Ndzuwani, ndo mwenye Ndzuwani. Umbo hapvo ndjeke midji ya ezi zani sokomelwa, apvo midji yabaki, ila kwamba midji ndze wakati wa Shingazidja, yapvo ketsi harumwa heri. Yo nde ha mwando rakandza ronese. Ntsi nde wa Ikoni. Ni nde wahe Ngazidja. Ni nde wahe Komori. Yapvo keri djapvo. Ngamdjo hamba ukaya ila diwani ya Komori, eze erreur wazifanya, zo ndziro raha ni wandru warenge magari. Eka daula ya Komori wahundru notification ya uka ngapvo magari yaibwa Ulaya. Interpol katsishindo yaziya Ulaya rohe. Ngasina takriban maha mfukare pvanu ye hadisi yandisa. Eze sirikali zakaya zikau halalisha magari yao yarohe. Hata paka na iliyo yinu ngapvo wandru wenda yarenga hama ndo watoto wanu. Hari, kani msi. Nzabana. Ngapvo mngwa ibanza na wakati wenda nalipva droit zahangu. Nabidi niparise mba hindru yangu reka tsirenge ha halali, reka ha haramu, yapvo droit wasa waikubali warenge mapesa hangu ya ulipva watoto poshoni, kutsina droit kapvatsi mahakama yamba ka ngudjo uzingara. Kwa imangara ndio ndio mwana nza swala pvanu. Kapvatsi madani pvanu ka, eyinu, wakaufanya handza watre balbala harumwa entsi, hau nde magari, ntsu amini ka nde magari. Sha ngamwamini ka Rais Azali. Na juste suala, eba wandru walo, wakafanya shitru shinu, wakatoa zi hadhari zinu. Ngwamwandzao, ngwamwendao. Suala ngamuzisa no wangu wakantsi apvo. Mshingiria. Eba ngendza kandza wazima magari wadjubu ya walipve. Wadjubu ya walipve. Sha sisi majuji. Wale mena ramba ngari mahakama. Ruka, e mahakama yende ya juge. Sha rangu bo daula, wala douane, warega ushuru za magari. Na ungo djoka ya hiba, mana kwanza kaudjuwa wasa walipva, yo wadjuwa ava. Daula idjuwa kanga magari ya hiba, hata wandru wa daula ngwaya hulao, na udo pashi ya oro nisa kama na magari ne. Kawa undo zirano wa hiba. Bumwe ipvendze ya, yende ya lipva mulindani kwamba hinu. Shi daula kwandza wabulia. Apvo wafanya izo wakawona maslaha. Yo tsi nde maslaha ya Ikoni, sha yo maslaha ya hawo. Na si karitsu rehemu zarendeha. Sa, hanisa liba, mena liba la nisa ukaya. Walipve kwadja buliwa. Wawafanya, mili kuniza wandru wao. Sha za Ikoni, ngapvitsawe hazo aliyo kaya, haina djo djiri, ngabali mzinga. Yaruha mabehe wa kijeshi, yende yareme mahala. Zo mungu imweza ngo rizitazao. Zo rizitazao ndo kaya, yapvo mdji, jirani yabaki, ngudjirema maudu. Ya hafa kari para shahada. Sha ulo na mmodo ko para shahada. Hamada Gazo hende, sha omdji Ikoni pia upora Hamada Gazo mwangu siku wa leo. Hakuna djuwa kawa wa mdzima, shike kadja para na mahakama ya kweli, hakuna kutimizo mdji. Ni mahakama yao, kati ya baka, aba, ala hilele, mana maisa kama ya zone sabanu. Hazone sa ndro, ndro, ndro. Ya ukaya, shanga ya halisi, rais wa daula. Heta bulio niyo, nanga ridjuwao. Ngulo mwali. Shanga wandru walo warenga zi hadhari za kisirikali. Ukahu, waka. Roha majeshi ya wo wandru. Harumwa dawa ndziro, kudja hamba ngapvatsaho wafanya voti. La kulli hali. Dharau si namna yi. Wale mana razia, mahadisi hatru ya nira tu yafanya juzi au djana, rikaulila bo raisi urantre Ngazidja rudjo toka hamba. Basi djana runesa kaoti mwikoni, yamba tsi ndami yamba ndawe. Na bo djana ramba o mwikoni, hau hamba o mwikoni rukubali. Sha baanda hula, harumwa ze swandza hula djeli. Uonesa kwa kweli kaoti mwikoni. Leo utowa tsi ndasi, sha wende wadjitowa. Ana harumwa discours yaho ya baada hudja, tsika ulila wambe ukaya. Kamsikitoni zadjiri. She mahakama ngwadjo fanya mahakama hao. Bengi yonda, yonda. Sha uyo hamba ngwandzo voti wendjeze fursa haho. Ayi. Mndru mwikoni mndru mwana usiku. Mdji wa Savonzi. Sha ngawe raisi wa daula. Ungo iba nenge bidari uste. Na mi ngamumbushiro unono. Emana, eke bwa Ngazidja Azali, habahati mbi hafurahi djaka mahakamani ya pvili, daula Komori ngedjo kaibili dju. Na izo si wa Ikoni katuzana. Silamu karamba silamu ya. Assalamu. Mdjalikoni, waushukuriao, nanga silo Ulaya, nanga silo Ulaya. Amweze bila urenda. Wao Mdjalikoni wawili mwana, ika wao, wotsi waho kuli bahi, mana hadafi, daula kamili, harumwa diaspora, wabaki ngwao zirewe, Abo bongo heba nzere usha marahaba. Ba urtimize miadi warambia. Mana wo mndru wa miadi. Sha utsiliwa zukaya. Djana ramba ndawe. Juzi ramba ndawe. Basi maudu tsi ndawe kwa zali. Sha Mngu nadjaanlie uke unono, utunze manda yahaho, watsike mbaya djudji harumwa e Komori, neke Komori ikoza, apvo sontsi pia rikoza. Ranyi mwandzezi maudu, ranyi mlenu ya leo, ne Komori, ya utsimanya hulu. Pvao madjumba mdjana ulawa. Afrika kwezi tsidjibuli suala laho, eka ngapvo ledjina djina, ngaridjo lidjibu, ena mna djikuli. Samahani, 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 samahani. Msazi alendjeze mbapvi harumwa le suala laho ilo, naam, waka huzisa ukana ngwandzo edhwamana ndopvi, harumwa le suala tele linu, harumwa izo kauli raka ufanya. Ambe se sirikali, nendo lo dhwamana, montsi, haukaya, hamba linu gari lahibwa. Yanu magari yahibwa na ngiwani. Interpol, hawata hazini, watsu ya hazi ya mantsi ndini. Sha emwenye magari yanu, hende halipvi, halipvisiwa zeni shuhuli za la douane. Ikao nge mkisha basi kati yapvo, ya uka ngapvo wandru waka hama ndaye, wende warenga yala magari. Yapvo si wa Ikoni, ngarilaaniyo le kosa lahe watoto, wenda warenga ye magari la douane, wasazana wa Ikoni, mahala luka yo nde périphérique ya Ikoni na midji miro djina. Ngarilaaniyo suala ilo. Sha sirikali baada ye dhwamana. Ilazimu yafanye. La douane idashtaki. Ya ukaya, ila douane yahibwa. Hadi waza kaunda tinde yahibia ola. La douane ndatinde yahibia ola yahiba. Hadi waza apvo. Sha harumwa daula. Ngapvo wahunu wakiti. Ngarona hunu waka, owa wana nkodo, wauka ka sur le champ. Sha waka homezani. Ya wao nde madhwamana, waka ndo wapva wanu. Leo pvwadja institution kaungizo Komori. Ya uka haini mdji, ngapvo maire. Minu mo mdji wa Ikoni ngapvo brigade ilo yapvo. Yapvo ntsuona, ya ukaya gendarmerie, hau gendarme, hau escadron, ya rohe Moroni, hau ya rohe Pvwadju, avec des armes, na balles réelles, yasihe yambe mndru arenge gari, watsina avis, hau watsina ka aviser, ye dhwamana ikao nde, ende maire. Yapvo dhwamana gari, hau, ye mhuu wahe le jeshi, montsi, ne mhuu wa gendarmerie. Wafanya déclaration, yafanya ni commandant de la gendarmerie. Ya ukaya, ani, waka nkodo, baina ya na watoto Ikoni waka ufuliwa mbwe. Na pvo tsi ndo wazi pvo rudja manga ngarimonao matso, ngasina mifumo mine hata mitsanu pvanu, ngarieshiyo hunu, harumwa grève ya wandru wa ma gilets jaunes, wao ngwadai haki zahao. Jeshi nguremwa, ngurengo mzinga wahe hata uposhoni, no yatsireme raiya. Kadja bange si bana Komori, haba si ngani, Komori nge bana Ulaya. Sha ngapvo haki, ikao, edhwamana, ilazimu yadjuze dhwamana ikao yazionao. Ba wakati jeshi yakaundja Ikoni, ikao lazimu ike ha avertisse ye dhwamana wa mdji. Endo, le maire. Ngapvo police municipale ya existe wa Ikoni. Mwenelewa, wa udaula wa Ikoni, kadja wadjuze. Ngapvo brigade. Quel que soit, heni gari lahibwa. Pvanu kati Paris na Marseille. Ilo lidjo roha maudu. Eka ngwalitsahao. Sha labda ngapvo ndrongoo yindru djina ikao ikaya ikatsi ndiyo. Parce que ntsuona ukaya yenda yahiba. Na hola yahibiwa, yadjuwa tsi hola ya muhibia, ya uka ngambali o jeshi, na arme, yende yafume. Hama ndina mna wazamba, hama ndagazo, wonde yatrende hafa, wonde yatrende hafa. Uwo, abese, à 500 mètres no pvanu, e magari yakaya, na wo yeye yakaya. Haukaya, e magari yamba hantsi wa mando mfuku dju. Mfuku dju, ya uno pvanu madagazo yakaufa ba hipvo, honda mbashile, yo karibu rana wa madagazo yakaufiwa. Haukaya ngapvo hana uno wa rond-point. Rond-point iyo, na wando wa janda, rond-point ya janda. Yapvo déjà ngawe, amwizi rao za unatsi ha mutuelle, na usaikoni. Na we magari yakaya, wo hino waza wenda, wendeni na mbashile, ika karibu rana wa madagazo yakaufa. Ha? Ngamredjei. Juzi, eka mndru yafuliwa, kwe fwa mzinga. O, gouverneur wa isiwa la Ndzuwani hafungwa. Bahi ngena mdji wa Ngazidja, ikao halola mdjini Vuvuni. Watsanganyiha wakausoma hitima, hau waomba dua, Mwenyezi Mungu adjaanlie ke pvanu salamu yaliyo kenge harumwa amani. Bahi mwende fitina la ukaya, ngaufanya maandamano mdjini Vuvuni, wabewa escadron na magendarme. Bahi gendarmerie kwadja wandja Vuvuni, watolwa Vuvuni habwe na holiho. E wafuma kwadja fumwa, kwadja fumwa. Yapvo mnuko lokana, ula mdjini raka hamba si nde mwana, wende mwana hatru, Warenda hanu kado maadui wa handani. Ani, kadjafanya tartibu ya mahadisi. Sha pvo hadja djeshi. Yapvo ngamwandzo ndokana. Pvanu djumwa djuna dju. Ronesa tarehi pvanu ukaya, Ali Swalihi wakati akaudja yafume, yetsi ndadja umishoni. Ngwelewo. Ngamdjofanya témoignage pvanu nayiwona harumwa ye site ya Abdallah, Mohamed Hassan Abdallah Agwa. Pvanu, ngapvo motro journaliste yaka apvo yakaufanya témoignage. Hamba wakati hamba Ikoni pvo hamba jeshi wafumu, hapara procureur général. Haule telefoni yahe izima. Itsi ndo wambo. Eka mdungu mdungu. Bahi hapara Usfe Jihad. Wode be mhuu wa état-major. Haule telefoni yahe izimwa. Hapara commandant de la gendarmerie, mwana Ramadhani, mdjini Banda Madjile Tsangala. Uwo hamwambia ukaya, eka ngwandzo sa Ikoni, yenda hata mbashi, sa Ikoni, eka ngwandzo waswili pvahanu ikao ndo pvanu yo iliyo, yenda hata, yani, le bayo liliyo, yenda mbashile, ba eka wende mbashile, ngamdjo telefonea ima militaire walo yapvo, wadjo uhubalia, hata uhuwaswilishe, uwandika unde leba liliyo. Zabari, commandant de la gendarmerie kamba hadisi ya mada iyo. Iyo témoignage yatolwa nda Abdou Shakur au, ulafanya tsi na Abdallah Agwa. Yapvo ngarono kana unu mpango ika upango, sha tsi nde magari ya. Waelewa? Yapvo, ngapvo, directeur général, directeur de cabinet wa président, uhusiano ne défense. Yapvo nge buhari. Uhaonesa ukaya, mdjandza mfanye ke sirikali. Sirikali pvahibiwa. Wanu, yapvo, waona kana msela nde za lazimu. Yapvo wandru hama nda wao, ngariwatiao harumwa le kanga la ukaya, wao nde ma malfaiteurs numéro 1. Tsi nda wala wakaudja wafume. Amesema muhtaswar, tsishindi tsidjibu le suala na. Tsidjibu le suala. Suala la pvili, hama nde heli ritsidjuwao, Hamada Gazo haulawa, bon, ngaridjo rudi redjei, parce que izo nde zarile hapvanu, haulawa, hata dje honde leo, ngasina ntsiku 13. Omdji wa Ikoni, ngaridjo amba wastahamili, ba ambo se raisi, hakaulindwa, hadja, hata hama nde heli zaleziwa pvanu, raisi, haonesa ukana, ngwaundao harumwa voti. Donc, ça veut dire que ze ndrongoo za Hamada Gazo, ambo se kasi muhimu hosoni mwa. Za habari za Gazo, ni za habari za Waikoni. Za habari za Waikoni. Ama nde, au nde za habari za Komori. Puisque Hamada Gazo hazalwa Ikoni, sha ye Mkomori. Naam. Wo jeunesse Mkomori, ikao ye uhafili ha he sport, ama nde rizidjuwao, donc apvo wo mwana Mkomori. Donc, sisi rikandza riuzise, puisque ngaridjo amba ukana Waikoni, au, Wangazidja, au Wakomori, walindria hata dje honde leo, ola mlindwa hadja, kadjamba ndrongoo. Ha? Waikoni washitaki, puisque riono convocation, ika ndrongoo hama nda zinu zidjiri, heli ko uziona hunu manga, pvahemba indru ambilwao en formation judiciaire, au ani, pvo bulwa enquête judiciaire, wandru omwe wandru tsaha wadjuwe. Wakati wadjiri hata dje honde leo, ambo se wandru kwana ushinda wa Paris, wandru wafanya she itrendwa. Sha omwe wandru tsoka ngwatsahao, wandru wafanya she itrendwa isho. Hata dje honde leo, ila enquête kedjabulwa, ni au niveau ya he gendarmerie, ni ila convocation ikao ifanyiwa ne ma proches wa Hamada Gazo, wandru kwatsudjuwa ndrongoo itsokao yontsi. Apvo apvaha ze ndrongoo zabakisha hindri, harumwa Wakomori, harumwa Waikoni. En gros, izo mimi nakandza nani. Basi yapvo hama, so Ikoni si rilo pvanu, si ndo Ikoni rilo Ulaya, hususwan nda mdji wa Marseille. Sha ngarifungatsao, no Waikoni walo ubishoni. Yapvo haini, walo Ikoni walo ubishoni, watsoka uzifanya, kana mda kinyume nao. Ngasi wadzima nao. Hama nde mna zaonesiha, wafanya hitima ya hitswa shenda ya Hamada Gazo ubishoni. Sha watekelezwa discours ndraru yapvo. Mwanashe wangu Nurdin, waziri mzamani Athumani Abdussalam, waziri mzamani Baba Kabul, Mohamed Adamo, waonesa enamna ikao ndo mdji wa Ikoni wadjipanga. Hauka ngwadjipangao uhusu ze plainte izo, uhusu ye mahakama yafanyishe namna ikao ndo ya lazimu. Yapvo wewe nga uhama ndasi, hauka ronesa ukana mahakama yalo Komori ngari mafumo atu. Enga linda mahakama hata ndi. Na pvanu bisari mwali swala waonesao, izo nda pvale tsi hatru ila tsi udjulana. Tsi uka kapvatsi wanadamu wadjuwao wakane mizinga. Ngwadjulanihao. Rasurwaya. Raona mahala nikao ndo wangu. Ngwadjulanihao. Nalo mahala likao ndo walalao. Yapvo ngeri ka wabaya, ridjuwa hiba. Hayini pvanu ikao ndo wadjuka ukaya. Hau pvanu ikao ndo waliyo. Sha imani, na swibra, na ustehi wala wa ikao ndo walo hula Ngazidja, waronesa ukana wangawirao ze ndziya ikao ndo za lazimu. Hauka, Mohamed Adamu, zuki wangu waronesa ukaya, ngapvo zikao ziraru. Ngapvo zikao ziafikirihao no walo ikao ndo walo pvondze. Ngapvo ikao sha hudhu wa, zaho wa, walo zirewe, walo hopitali wahundre namna na taratibu ya uka wanadamu wao, wahundre mandziya wa, warohe. Ngapvo ikao sha mbili, wafanywa zindaule maavoka uhusu ze plainte ikao ndo zatiwa. Yapvo si ngasi hama, ngasi maamuma. Ima imamu, ndawo, si lo pvondze, ngasi maamuma. Heni wakati wadjo amba, nalifaliki pvanu, ya unda pvo ridungao, sha sisi rilo hunu, katsina namna ya fila lifanye, ndrongo, watsina udo wahatru, ulo Ngazidja kwezi. Hama nde heli nga usamihi ka, ngina masuala sha tsi kandza usi suala la, hama nde heli mwazamba, pvanu, uonesa ukana, Komori we mna ntsi mtiti, wa ukana ndrongo hama ndiyo, ambwese harumwa dakika. Dakika, wandru wadjo shinda wadjo wandru wao. Ye leo pvo ye sirikali, watso uhafiliha na ndrongo hama ndiyo, hama nde ridjo hamba. Hunu rihena wandru wadungo hambilwa ma détective privé, wa wandru woko wauliwa, watsaha mndru ikao hale yafanya itrendwa, hau hale ndenayi, hau hafanya ndrongo, ili omwe wandru watso mdjuwa, tsi uka wandru wamuwe, sha omwe wandru watso mdjuwa. Pishwa hama nde heli rahamba. Haina ndrongo zadjiri, ze responsabilité zihana daraja. Ngapvo yanikiwa yafume, hafumu, sha pvanu ika mndru amba arende nayi, katsurenda nayi, ambwese ika haparisiwa, hadjo ambilwa uka yo tsi ndeli mndru akufanya, ika mndru ambilwa afume, mndru kakubali. Ambwese hadjo vumbwe dhwamana yahe ya mpvuwa, ukana mimi tsambilwa ndrongo fulani. Donc, zabari hili nitsorumia ndziya hama nda iyo, ya ma détective privé ili, au moins, ritsoka sûr ya ukana mdzadze Hamada Gazo yashinde yafanye deuil yahe, yadjuwe ukana ye mwanahe, mndru fulani nde yamuwa, yo muhimu afikiri harumwa adawa Hamada iyo. Pvanu kabla ya kumeza Hamada Gazo, ndo mdjuwa iko yendo kudzishiwa handani, nde Ngazidja kamili, nde masiwa kamili. Ikatsa mdzadze Hamada Gazo ya wambe se yawo, rungwa ba. Na pvanu, mdzadze Hamada Gazo kadja ulilwa udaunu haya, kaya. Hadjilwa udaunu ya, sha, inu affaire ya kimdji. Enge majeshi wa kwadjaka wa Saikoni, kwadjaka wa Hamada Gazo. Sha Hamada yamna wambao. Inu faiblesse ya daula. Harumwa izo ikao ndo wo wandzao. Hauka ika ngamtsoshela nayi, ramba nga wandru wa, ngapvo sergent ya ungula omono. Bahi kabla ya ula ya ungula omono, e sirikali irenge ndo, irenge madhwamana ikao ndo Hamada wa waruma. Na bandia Ahmed Hassan Barwan, wende wafungwa. Wadja wapvili, fête ya pvili, omdjini Mtsamudu. Soi-disant ma rebelles. Namba uka, wandze dahasha harumwa ye daula. Wamba warumwa ni Salami. Salami. En tant que gouverneur, wa ile swala wala Ndzuwani. Wamrenge huo mtsa mahabusini. Wamfungu. Hasibabu ukana wala ma opposants. Nge ukwele ungaridjuwa ukana ye sirikali inu, yona wahuu wa militaire. Jeshi ngozi, au sergent, kadjadjo roha ne caserne yahahe. Na mzinga, yase mdjini, au yase bangweni, wasiraka hanikwa ordre. E ordre ilawana nani? Izo ndizo nandzao raka ulinda rais wahe daula, umalani kaula lukandza yadje, umalani yakaya, baada hawaswili, yadje omwa, yarudjile tangana. Kadja zifanya. Yapvo raka utsalo kaya, rais wa daula, eba hadjorenge mhuu wa ele jeshi yamfunge, lelo jeshi lahahe. Na mnga djokana yakahoda yawe, wotsi mlozi, wotsi mlimadja kabala, mbaya, hawa bala ilo. She Mungu habala mzinga. Yapvo wo harumwa ni mhuu wa madaye. Eba raisi ngena ye matso ya ukaya renge. Saizo raka ulinda ndo ukaya, ya vyatsu wa ukaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, izo Mungu yandzao. Uraka udjihadaya ya ukabala Ikoni, ndaika ya haki. Yona wadisau. Sha parenthèse ya. Amani namna raka usawa, ndari hadharishao. Hauka pvanu siasa na uwatwaniya zo ndrongoo mbili tofauti. Haina mndru djo uka, nga mndru djo uzala daho dzima ndami na mwana, même père, même mère, ritalifiane. Harumwa siasa, ola dunge djuwa, mi ndunge mwezi. Sha ngadjo mwana pvondze. Sho wakati rawaswili dahoni, eza dja za daho, tsi utsanganyiha wadzima. Ndjapvo ramba ukana ngamdungo ba, wakati omdji wa Ikoni wadja warende daho langu nayi, ntsina hamba ukana ngamdungo ba ula nde mwandzani wangu. Ngamdjo kada mi no mdji, ili hukumu zile ikao zakao rendeka. Apvo ngezo nwambia ndo kayi. Leo nga bwana ya mtu wangu kuswadiza mwa moko wangu wa harumwa yezi. Eka ngwatru mba, mharbatu, hau mshawasha harumwa ye omdji. Na warentsi za sirikali, na mdru kayi ni sula hahe. La umezi la hahe, owondze. Sha na rikentsi Ikoni, rambe zendji zikao zarihundra, hayini pvanu wa udjiya, hayini pvanu wa ufanya, hayini za ufanya, ni za wenda, rike hiye, rike pvwadzima, rirunge, ridakeza, keza, mdje. Ngapvo suala tsa linu lahadja, langu ha Komori, lahe ekipu ya Abdallah Agwa. Naam, naam. La Facebook FM. Ngwauzisa ukana ye hodaza wahe porte-parole du gouvernement, parce que wambo se porte-parole du gouvernement, wende mndru pvoko, haina ndrongo zahusu ye sirikali, ende ko utrende hazamba. Reka raisi nge yapvo, reka kati yapvo, ende mndru yabidi ya représente ye raisi. Waka, bwese hakandza wonese ukana ewo mdazo hahe, ngamufikiri namna hindri, parce que baike raisi kadjaka pvo, amdjwendjeza mbapvi, ya ukana baike raisi kadjaka pvo, sha en tant que porte-parole du gouvernement, ze ndrongo zinu zadjiri, waulwa wa mwana mkomori yahafa, ibidi omwa ya bwese ya, atsodja otangani, kadjamba ndrongo, kadjafanya déclaration, hata itsoka yontsi. Halafu nguziso ukana, ye mndru hama ni uwo, ngamfikiri ukana omdazo wahe, e fasiri yapvo ni. Pvenu wa porte-parole wahe gouvernement ndo Kiki, wa pvenu ni Kiki, non? Le porte-parole wahe gouvernement, le ministre de l'Intérieur, le Kiki de la République, hein, voilà. Kwezi, assalamu alaikum. Nafikiri ka suala lilo wandru wanisa nidjibu kisiasa. Nidjibu tsena kimdji wa Ikoni, ya ukomze kani, peut-être kama wandzo urome wa sula. Ya uprofite ndrongo. Uka, nyami na harara, tant que mwana mkomori, Oliho tsi zalihani ha Komori, yo ne ntsi yahangu niko ya ndzalisi. Ne siasa, pvoko nge ndo ya badili ya pvaha. Uka ntsuamini ukaya Colonel Azali no wandru wahe, eka ze ndrongo zinu kwadjarinika djawabu haraka ya uhusu ze ndrongo zadjiri harumwa mdji wa Ikoni, ntsuamini uka ngufanyo siasa. Apvo kapvatsi siasa, ameni ulo Komori, ulo Abdallah wa gohuzise le suala ilo, nadjipange, atsahe mba hindru ya yondani hahe, zidjoka udjiri, yakane mba hindru ndani ya duhula. Hauka eka kadjadjibu le kalima eze ndrongo za hundra ya mdji wa Ikoni. Apvo Azali ngena adhima yafanye kudeta. Hauka kaubidi. Holiho ndo mdji wa Ikoni heli uko muhimili ya kisiasa. Holiho ndo mdji wa Ikoni wo windji wahao ukao ngudjo votiwa ni wandru wendji rana msudje yazaliwa. Kaubidi eka kena nia ya ufanya siasa, yadje yahundre voti ha siasa, yafariyo mdji wa Ikoni, yawadjile trangani, yambe za wahundra. Sha rangu hadja, kadjambe ze ndrongo izo. Haka hama kapvadjadjiri ndrongo. Yapvo wakati harumwa siasa heni mndru ulo na nkili ngwelewa. Uka kapvatsi leader politique, ulo harumwa entsi ya Komori, utsohutadji mdji wa Ikoni, nge yadjotsaha wa mkazi, yadjotsaha midji ya bakia. Apvo nge mdji wa Ikoni, wo ngamdjuwao nyontsi pia, uka wo mdji wa Azali, Colonel Azali Assoumani. Uka wahahe. Wo wahahe hata pvaha inu eka harudi hautsaha. No hadja kadja utsaha. Katsina nia za utsaha. Yapvo yo alama uke ntsi ngenda makudeta. Uka apvo ngondo yaromi gozi sha nvuu. Eshe gwe sha nvuu isho, udjuo, mnono zadjiri Farantsa mdjuzi, na motro yakandza dangu harumwa étage, asovewa ni mndru pvokwe clandestin, harumwa entsi. Bahi mono ezo raisi Mfarantsa yafanya, eze kambi yamnika, neze médaille yamnika, neze mambo yamfanyia. Yo nde ntsi ilo na wandru wendji, yo nde ntsi ilo na ma clandestins wendji, pvoko wadjwandza wapvunguze, sha wamshukuria. Wo ntsuona raisi, amani wahatru, rapvo harumwa mnantsi mtiti, yadjaishiya kanga pvo roho yalawa, na wandru wakoza, yakeka mdjini hao, yakeka trende, ya ine so sikitifu wahahe. Sha yadaza yadhukuru voti. Apvo bo wa Komori, tsikandza nimweshelezeni hadisi iyo, Ukaya ike suala ya Colonel ya Azali yenu, ya Ikoni. Kadjahundra djawabu, kadjadjibu. Na hiya apvo, namliwaze babu kapvatsi voti Ikoni zo napvo. Kapvatsi voti Ikoni, au kapvatsi voti harumwa entsi kamili, sha apvo ngena anzma yafanye kudeta, au kashe, le kiswa djiri mdji wa Ikoni, wedjiriwa ni wanajeshi, ye nguono kaka ntsi ya weze nguza he wanajeshi sha tsi nde maraya, couvre wandru wa mhimisa yapvo, yafanye mseto. Apvo nge apvo, Abdallah, usi nde suala wayuzisa iyo, inna lillahi, bweke suala Ikoni inu kedjadjibulwa ni Colonel Azali, apvo iyo kudeta nde iyo itswani hahe ya ndwe djefa. Yo ni babi ya hangu, ya kandza ni yendjeze, apvo iyo nde suala wayuzisa apvo kwezi. Marhaba. Ise suala lidjibulwa, oh. Lidjibulwa shango tuka wendjeze babu, kaitsoka wena babu, toka esime ukana ibaki. Pvanu hama nde namna iyo kaya. Kone sababu ya ukaya, ye polisi numéro 1, watsi, le ministre de l'Intérieur. Uwo nde mgodjezi wa mwando wa husuti. Hadja kaza daraja ya pvili, ya ukaya yende porte-parole wahe gouvernement. Raisi haka pvondze, zinu ho hidjiri. Na wika ulazimu ke au moins, baada yende dhwamana wahe ntsi, ika ulazimu ke harenge mrongoo wa tanga, wa mswiba. Baishe leo Ikoni ramba ukaya, watsisiye ba ngasina mswiba. Watsike mndru, kisa swa wa sirikali, au jirani, yatsidje ba ngasina mswiba, ahandza sisi tsikeze pvandza la kila siku wa juu. Sha ridjuisha ukana mndru wakandza adje, hadumiziwa, nuka djasifanya. Ono, baada ramba ukana ngasi harumwa deuil, mndru yatsidje, kadja essayer. Na huyu tsi raison, ya ukaya mana tsuhudja, no? Wala pvaha inu ngasi asi, ngasi pvanu, ngasi Marseille, walo Komori ngwari wonao. Ngwari dunga wa direct, zikao ndo la baba. Yapvo, hazijo kantsola ni yahe, ridjo mshiya, au ridjo mwona. Sha katsudjuwa inu takibiri, nda pvanga wala. Na ndza tsina nizo nesema na ukayi. Wanu Ikoni siwa, sila swazi, tsene rongoziwa, sirushiya. Hauka mwana mwi, yefanya ila bo tasi, kaba mdjo rema. Yo ura lapi ya mbongo djo ka urema yo. Ya muda boriliyo. Ya muda boriliyo. Sha ngasina taratibu. Zalali murisibiyo. No kada uzifanya kaba kada zahi. Hauka izo lezandziwao. Wallahi. Nazo ziro. Wakale wandru waone. Pvanu, ngasina mashenda. Ngasina mashirini pvanu. Bahi ancien ambassadeur, ancien ministre des Affaires étrangères, Sidia Said Hashim. Haka hunu hakamba hadisi, bahi hamba ukaya, waka sheo, Komoro. Wakaya una tengweni, Komoro. Kautsi. She yabaki, nde mna haramu wa usharishi. Na pvo sina murindo katsondza fanya usharishi. Notsi ukaka, ndjadjo twa ufanya usharishi. Sha ngaristehiyo, uwalibila usoni, wambo, na msubiri. Sha ngarishiyao, nungu zidjirao. Juzi wahidjiri problème ya motro mu mdjini wa Ulunga zidji. Tsudjini. Ikao hata basewa, ni polisi. Ikao ye polisi yomba charbon. Yabo amba djaroli sokana, pvanu tsi hatru yo titi. Na kudjula nao. Hunu polisi yadjo wa mndru, na zila wahamba pvanu, kayadjo djula nao wakati uwo, sha pvadjo pvongwa mndru yende ya mtsahe, ya mtsahe taratibu, portrait, rogo, na djau, na djau, na djau, na djau. Komori, werenda nungo pvo tasi bahi wo elera ila huyo, na sika udjuwa. Bahi ola charbon, ya tapase motro Mtsudjini. Sha Ntsudjini, wapveha barua o sirikali ya ukaya, ye mahakama na yabulwa yahe mndru yaka ufanya zinu, aweke ngamandzo mdji wa Ntsudjini uriki. Yapvo, eka hayini mdji wahe Ngazidja warendwa nayi. Tafadhali kamdjidja Ikoni. Rendo ndza rifanye djama nda izo. Yapvo itsi yoro. Sha ngasi harumwa, swibra, hapvo karitrendeza wandru, hapvo karamba ukana rerongoziwa. Si wishiya, yapvo ngasi pvala pvahe Mngazidja. Hauka Mngazidja, ye udja mawe mararu. Ngapvo ntsi dawe. Ngapvo bo Mwinyi. nga ubwenda funyanya. Ba hino wakati warenga madji wawela ntsi dawo dju, kapvatsi guta pa ushila nyanja hangu mwana mwe ntsi dawo. Ba hibe mwinyi, lona mbapvi, lona na madzodzo, lona mvumvamvo. Ye mendji yo utiya, sha bo baki mbapvi harumwa lavu. Bwela funyanya, ye hama éponge, ye unga piya. Bahi karitsi djantsi, si tsi dawo. Wala si bwela funyanya, sha si bwe mwinyi. Si hwambiwa, si utsanganya, ne mbapvi ikao ndo rilo niyo. Si wishiya izo ikao ndo rambiwa, ya unda bori niyo, abise, ngazuka za kifu ya. Wadja suala la Komori ne Abdallah Agwa. Ari kamtsi wahara hauka Ikoni Azali ngena wandru wahahe, iho, itsidjoredjei Ikoni na Ikoni. Enkodo itsidjoredjei Ikoni na Ikoni, kamtsi wahara, harumwa zini. Kozi enkodo kana wadjei Ikoni na Ikoni. Zamba ndo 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 ndo. Namziredjei. Kizamani. Nitahadharisha. Ye mndru ulo Ikoni, yabaliya, ile suala la Ikoni ya ukaye, mkalimani wa Ikoni, hau shababi Ikoni, hau ngamdjo hamba kadri Ikoni. Ikao, ngudjo kana yahuze. Omdja Ikoni sababu kuna bei. Ukona thamani. Karitsi wahara. Tsena ngamwanga mtahadharisho. Mndru handani rana Azali. Mndru Ikoni ikao. Udjuka handza ure faida zahahe. Ba ashinda ne roho. Hau ngena unayi. Omdji wa Ikoni, undji harumwa hidza la hame maha mitsanu yapvira. Maha mitsanu ikao. Mahakama yapvira yapvo kadja kina nayo. Sha rikubali mana zile zimungu ya handza. Mahakama ikao. Maavoka. Ni majuge waka Iko, waka Ngazidja. Wakahula he mapesa Ikoni. La. Wadjidjuwa, waridjuwe. Be shababi ule Ikoni ngundjuwe namna hangu. Ye mze ule Ikoni ngundjuwe namna hangu. Nami wanama. Sha Hamada Gazo hende, sha sontsi pasi Hamada Gazo. Nini mndru kandza profiter e occasion yinu ya tajiri. Hau ya hunde uhu. Hau baye udjuwa Azali. Hau wandru hahe. Ngamtahadharisho ya ukaya hadi wahe tsone mndru wa pia ukati ndani. Nani wana mangu wali wali. Ba wandi wa mwando, rahana Azali. Donc, we, upande uwo kapvatsi hata hala. Ngamzi amini ndjaka ngamnika mdjofa. Amshuka, kika kapvatsi suala, ngarudjuzi ya. Zenteru za hatu, wala mshuka abo, misali kaza. Para bungu hepenze, watu, mdjomba hatru mao, yadje yameshe marahaba, ndiyo ubaya. Kapvatsi na suala mdjuwa bila, mao, tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ikoni hasha karina utiha harumwa entsi ya Komori. Kwezi, mazisilamu wahe masiwa mararu mane yahe ntsi ya Komori. Tsidjokana zo hamba nezadja pvanu, enge linu bala Ikoni. Sha tsi libala Ikoni. Linu bahela he Ngazidja. Yo masiwa mane. Linu tsi bala ngu ha mdji ladja mdjini. Sha linu nga baya langu harumwa sirikali ladja mdjini. Ngambeshelo marahaba, bo wamba Ikoni wadjinga, utsi wadjinga. Wao tuka wone sosu kwa lelo inu. Nono wakati kayao wadjiliwa mabani hao, watolwa ha mizinga. Wastahamili. Warungo wakati, nono renga mawavoka. Wadailiye, watsahe ndrongo ndraru. Watsahe, yatowe amri, Hamada Gazo, no wasaya, warendehe malimamu, sino wahapa. Kwezi wanama, wana hangu, wanashe wangu, wandru washe, wandru waume, na mtulile roho, bali gugu nasha kana utiha, wakati nda unu, wa uke Ngazidja sirendehe tsena. Zinu zadisa hale, harumwa emidji, ikao uka za kifu usiku wa leo, hauka usiku wa leo, yinu wa Mungu Mnyezi Mungu kwezi, nyi wana hangu, wanashe wangu, mwazalwa harumwa mdji wa Ikoni, ra mdrume ra mdrumshe, mwastahamili, mwabaka mtsudiba, sha ngamlindwe mahakama, yarongowe, nge mwambe zo hamba. Basi, ngamshukuru Mnyezi Mungu, ngamumbuza Mnyezi Mungu, na ngamtsaha ufatiha itolwa. na udjuwa yasoma, ba mi ndjasoma elimu ya mswahafu. Yarinike Fatiha, idjo ka mwafaka ne ntsi ya Komori, zinu tsipvira harumwa Komori tsena, rilinde, ba kwadjada za bure, ngaridjuwa ukaya, zinu ndrongoo ikaya ngaridjo djibulwa ne ntsi ya Komori, sha kwana udjibu na heze baraka Mwenyezi Mungu, insha Allah Taala. Izo nde ze habari nakaupvesheleya, wanama, mazuki wangu, na wanashe wangu, na wana hangu, wazalwa harumwa mdji wa Ikoni, ya uka hakika, likukunya shaka na utiya, na mi ujinga usha uroha, urakantsi ra undra redja zinu, karunga mawavoka, romba Mwenyezi Mungu tsena, riyarenge Farantsa, ridjuwe, pvanu, eze ndrongoo zinu namna zandisa, bo Wangazidja. Na mdjuhe mshemeze bo Wangazidja. Be mfa leo tsi be mfa mau. Limsiba nga la Ikoni kwezi. Na mrisaidie bo Wangazidja. Be mfa leo tsi be mfa mau. Ba tsimwambiani bo Wangazidja, ya ukana tsidjo kana zo hamba. Enge unu Fumbuni, hau Mde, hau Moroni, ndo wasa Ikoni wafanya zinu. Sha nge sirikali, ndo wafanya zinu, lazimu, kwana ufanya za sa tsena. Heze baraka za Mwenyezi Mungu, na mtule bo wana, mke makini. Ba ya dazange na zo hamba. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ishila mze watru, ntawulo waka milo mingoni mwanu. Sha ngamletesi na nipeshe ni marahaba, ma journaliste kauli mparani. Oliho mfanya jenga uza hanyu. Nge mnenge, mahoza ya hatru. Ahonesa walikao ngalo omasiwani ya Komori, amweri mshoni marahaba, ngamdjo onana tsena, wandza Rabbil Alamin, inshallah. Sha ngamdjo mnukuze ni siwara nyasi, za washora ndo Ikoni. Ilo pvanu, na mzimize.